This is prayer at With Jesus Fellowship Church of All Nations, where people come from different places to receive a touch from Jesus that will bring healing, deliverance, breakthrough, and all God's blessings. As Prophet Siphamandla Horo prays in the prayer line in Jesus' name, the root cause of the problems are exposed and uprooted. Many manifest and fall to the ground as the problems crumble under the anointing that breaks every yoke. One thing is certain, the devil comes to steal, kill, and destroy, but Jesus came to restore and give you life, and life in abundance. As Prophet Siphamandla Horo prays for this young woman, the demon inside of her is exposed in the mighty name of Jesus Christ. She shakes violently in anger. Let's see what transpires next. What have you done to her? Okay. All right. The time is up right now. Come out of here. In Jesus' name, I want somebody to celebrate Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Ndiyabulisa bazalwane, igama lam ndinguNomvula 𝐒𝐀𝐍𝐆, ndihlala eNewvale apha eKomani. Inkonzo ndiyazi ngo-2021 ngoSeptemba, ndifuna iComfort. Inkonzo ndiyazi ngabantwana ababevizithile i-last Sunday. Kwi-Sunday elandelayo ndathi ukuthi ndizazovela ndizofumana le nto ndiyifunayo. Ohlele eceleni kwam nguMbalenhle Lukani, umntana kasista wam ongasekhoyo. Okundizisileyo enkonzweni ndiziswe yi-problem yomntana obekhangeleka engathi uya-misbehavior, but abe enengxaki yamaphupha, uphupha amagqirha, uphupha abantu basekhaya bangasekhoyo. Leyo nto ibim-afektha ngohlobo loba besingadibani ngengqondo. Qale ukuyiqaphela kunyaka ophelileyo ukuba ngaba umntu onengxaki onamaphupha alolu hlobo, but engekho specific that ungumntana mhlawumbi osiwa kwi-direction yoba abe ligqirha. Uyakuthanda ebengumntana othanda ukuphupha inyoka, aphuphe enikwa inyoka, aphuphe ngelinye ixesha ukuba ngaba kukhona umntu othethileyo kuye. Nje bekukhona umama last of last year 2019 endithe ndakumenzela i-birthday umntana, waba nokukhuza lo mama ukuba uphakamile umntana kokwabo ngendlela ahoywe ngayo. Ukusukela ngoko ndaqaphela uba ngaba izinto ezenzekayo enyameni ziye zimvizithe spiritual, because xa ebelele waye wamphupha lo mama emngxolisa ngendlela embi, wade wothuka ekhala njengomntana omncinci ophakuzelayo. Wothuka ekhala, ndabuya ndamxelela uba ngaba no, yilaa nto mhlawumbi ubuyicinga emini. Andayilandelela ukuba ngaba ingaba nomsele ngaleyo ndlela.
akukho nto endiyizamileyo ngohlobo lokuba qala ibize ngathi ngamaphupha njengamntu wonke othanda ukuba namaphupha. But ndiqaphele kulo nyaka before kusweleke umama wam, umntana uphuphe umama wam ezokuthathwa ngabantu bakokwabo. Ndamthulisa nje uba no, liphupha nje. Wabuya waba nomntu wasekhaya angamaziyo ebusweni, ibrother or i-cousin brother to me, esedurban, angayaziyo, angazange wayibona. Wayiphupha ngathi ilandelelana ine-rope nabantu basekhaya, ine-tube nabantu basekhaya abangasekhoyo. Nene ke ndiye ndafumana ukuba ngaba lo brother uyagula ngelo xesha amphupha elandelela. Uthe lo brother wam xa esweleka kwaqala kwaboniswa yena umntana. Wabona iphupha emveni koba kusweleke umamam ongumakhulu kuye, wabona ingcwaba likamakhulu, wabona ingcwaba lomntu ongubhuti angamaziyo. Laqhubeka iphupha until ndade ndabe ndireceiva umphanga wokuba akasekho. Nalapho andenzanga nto, qha nditshilo ndathi you have a spiritual gift but asisazi uba ngaba sizawube sikudirector phi, but uzoncedwa ngubawo ukuba kufanele uba uthini. Indothusile ke ngoku eyokuba abe uphupha amagqirha. The day aza kumathi, makazi, ndiphuphe ndinxityiswa ngumntu ongutata intsimbi. Ndathi ke mna ke uyaxoka umntu ongutata usozube lilo igqirha, but I believed ukuba ngaba yonke le nto ibisenzeka ebomini bakhe, la maphupha ebemdirectela apho, although mna ndifune uba ignorant until de kufika ixesha likabawo abe nokuncedakala ecaweni. Ngexesha sisebhizi nokungcwaba umamam, umntana ungumntana apha endiye ngenye ixesha ndingafuni ukum-understanda xa ndithi ndifuna ukumqeqesha. Uzondithreatenisha ngendlela yokuba akanamama biological yena, owakhe umama wasweleka, then xana ndimngxolisa rongo. During the period yokusweleka kamamam uye waba nayo loo ngxaki, loo misbehaviors. Then ndathi xa ndimngxolisa kwaba ngathi ndenza rongo, kwabe kumandi kuba kukhona umakazi oyikhazini umamam. So umakazi yena indlela amhandlishe ngayo umntana uye wam-understanda ngoba naye une-spiritual gift esibufana. Then ebe ngumntu oza kundihlupha ke ngokumna because yena umbambazela ngohlobo lokumsondeza kwesi spiritual gift. Akhona nokhazini wam uye wam-understanda because in that period ebenokuphupha kakhulu izinto abaye bona bazi-understande, but ke mna ke kuba bendibhizi ndibe nokuzama ukuthi makayi-ignore ngoba izosihlupha, especially singenabazali bangazange bazenza ezi zinto. So we better leave it, siyiyekele kubawo asincede ngexesha lakhe. Igama lam ndinguMalenhle Bukandlela enyuveni, ndifunda imali grade 9. Ingxaki bendinabe ndiphupha amagqirha. Iqale ngoku bekusweleka umamam, mane ndiphupha amagqirha, mane ndiphupha abantu abasweleka 2019. Mane iqala apho, mane ndiphupha abantu abaswelekayo, mane ndiphupha amagqirha. Then kokudala ndiphuphe umntu ongutata enxibisa intsimbi, but kwe ezimane zikhulula intsimbi amandeke kufanelanga. Ndaphinde ndaphupha umakhulu wetshomi yam ephinde enxibisa intsimbi ngokwakhe kule game. Endiyikhumbulayo iphupha lelikamakulu wam usebuhlathini, usehlantini, uthi mandimleqe ndizamkhula iintsimbi ezimhlophe. Kwezimhlophe zakhe elinye ndibe ndiphuphile ngumutata benxibe ezi-red intsimbi. Umane sithi mntanam umothatha phaa amanzi umane ndithuthumbe ngaze ke ndizawunxibe iintsimbi ndizawufana naye bepowerful. Then elesithathu iphupha endiphuphayo benxibisa bendifaka inyoka. Umakazi wam nawo nayo le nyoka nam mandiyifake. Inde, ityebile, ingathi brown and black, ese-𝐒𝐀𝐍𝐲 ngavele xa ndivuka xa sendixhume ingathi bekufakwa into okanye ibinyanzelwe mayingene okanye ibinto ebifakwa athi binyulwa bentloko bayifaka uvuka intloko yam isinga. Nesikolweni bindiphazamisa kakhulu kwesibe xa ndibhala mvele ndiphathwe nje intloko okanye
ndivomithe bangathi ndinari. Bendingasakwazi nofika xa ndifuna vele ndibhoreke. Ndibe xa naxa ndihleli nomntu asekhawubonga ndivele andidike ndiqonda ngaske ndimenze into okanye ndiphume phandle. Ngaske ndimbethe okanye ndimthuke. 19 kaJuni besisenkonzweni umntana ekhona. Uthe ngexesha le-prayer line umntana eselayinini wathandazelwa nguProfet Siphamandla Horo we-With Jesus Church. Uye wamanifesta umntana watsho ukuba ngaba uprofet uyamdika, uprofet uyamtshisa. Lo mntana kuthetha le nto ke ikuye. Lo mntana sesimgqibile. Lo mntana uza kuba ligqirha. Uyathanda akathandi uprofet. Bayigqibile leyo nto leyo. Speak up, who are you? Who are you? Speak up! Why this meditation? Why this meditation? What have you done to her? Okay. Alright. What time is up right now? Come out of Mna kwela micala ndibe nokonwaba ukuba ngaba le nto ibe iyamanifesta enkonzweni, ngoba ibingumthandazo wam ukuba ndim-understande umntana ngendlela ubomi bethu obuyiyo obungandiphathi kamnandi. Then kuthe kwawuqhabalaka nento zokuba umntana uzawusiyeka isikolo. Ndaba nokonwaba ngoba bekukhona into ethreatenishayo kuye. Xa evuke esiya esikolweni uzawubuza akakafiki na uLwesihlanu. Hayi mna ndidiniwe sisikolo. Hayi makazi umntu akavele nje ayeke mhlawumbi xa efuna ngoba mna ndidiniwe sisikolo. Enguloo mntana so ndinga-understand ndicinga fanuba nje kanti kugqityiwe ngaye ukuba ngaba nesikolo uzawusiyeka. So ndive kamnandi futhi ndivuyela ukuvela kwento efihlakaleyo futhi ndikholelwa ukuba ngaba uncedo uzolufumana. Nge-19 kaJuni ndaze ecaweni nge-19 ngingatyafanga ndisemthini. Ndaza kwathandazelwa kwi-prayer line. Ndava ngokazi xa bekuthiwa ndinathetha athi ndifuna uba ligqirha, iba ndifuyeke isikolo. Sigqibele ndithuthwa ngamanzi. Ndithuke kakhulu. Kuba ngathi uxhumene like ngathi ndatshoka okanye ngokuba ngathi ndatshoka njani kodwa. Then kwi-prayer line ngangixela umakazi uba kwenzeke uba ufuneka isikolo ufuna uba ligqirha. Ndothuka kakhulu kwesibenzika nokoyika uzothandazela. Ndirayithi kakhulu saphupha kubenqoba phupha ndiyakwazi nothandaza kakuhle. Umntu onengxaki efana neyam makaze ecaweni khona uphiliso kakhulu. Angahambi eveza izinto ezithethwa ngabantu phandle becaweni namanzi ayaxoka okanye athini. Makazozibonela ngoku kube nyhani namanzi ayaxoka na wangancami. Ndithi kutata umfundisi uba makaqambethe uxabe makaandike yena undincede kakhulu. Nditsho nako abantu
ababecawe bamxhase bangaze bamyekelele bamncedise kwiinto ezininzi kakhulu. Umntu ndingamcebisa ngokuthi makeze with Jesus. Kuyaphilwa. Kukhona amanzi abantu bade badla ngoba kuministerishwe ngamanzi ngalamini, the anointing water. Kukhona abantu abadla ngokungayikholelwa into yokuba kuministerishwa ngamanzi. But to me, ukuba ngaba amanzi ebenento engaphaya engeyiyongo ekaThixo, le nto ifihlakeleyo ibisemntaneni, nam enye yezinto ebezithetha bendingazazi, ndingazi-understand. Ukuba ngaba umntu angeza enokholo lokuthi kuyenzeka, ndimcebisa uba ngaba makeze azozibonela, eze kodwa ekholwa ukuba ngaba kuyenzeka. Kumprofeti webandla ndingatsho ndithi anga uThixo woxolo angakunika amandla ngakumbi. Anga uThixo woxolo angazityhila ebomini bakho ngoba unceda iimpilo zethu, angakushiyi kwi-leadership or partners zebandla. Ningaziphakamisa kunye izandla ukumxhasa umprofeti webandla, angasweli nto. Free. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We thank you, Jesus, for your deliverance. Thank you, Jesus. I'm free. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.